Kardom, netum pini dak Duar Bagori APHLC hoi pen netum lamthe the thini kaningje dunji ning hek la non kedamtang tarik 22 dak Dolamara alem along election kepado pon aphuthak. Lasi netum APHLC pen abangke ladak lem along netum election pathudunde. Sitame non ruling BJP atum aphan netum aphan nongno nang-ajo abangke APHLC atum ta nangpathudun. Lasi netum aphan nongno nang-ajo. Lasi netum along abangke shareholder mate netum chelang-etlo, netum APHLC amonit atum ke shareholder ta ave. Laso apotsi netum chelang-et amatsi netum ke nomination ta file dunde, pen netum election ta pathudunde. Sitame APHLC atum ta nangpathudun pu laso nongno nang-ajo abangke BJP atum netum APHLC aphan nangkepabenji aphansi election nangpathudun pu laso anong nangkejo. Sitame la abangke neli pudamji abangke jasemet abangke laso anong nangkejo abang sitame a-knowledge avedet ma. Kopi apotsi alanglitum Duar Bagori along APHLC komatsi keklem kedam ma nangchininedet ma. Nelitum kipudunji aning ham abangke lalo, netum APHLC aphan nongno lason kevangji lang an sitame kethan dun atum sitame la abangke a-knowledge dochen nangji. Athema Duar Bagori along abangke nelitum chechini, Duar Bagori along komatsi APHLC keklem ma, komat atumsi APHLC along non kechepaduk ma, komat atumsi arpu kedo ma, nelitum aphai chechini Duar Bagori along APHLC ke netum chelathabo. Ante nelitum ningke neliphan nang-arjudorde si hala non abangke lem along pathudun, APHLC atum ta pathudun pu. Lapen hala non le news kipi atum ta la abangke bang ningje chek aling le la piden nangji pu alam. Athema netum APHLC aphan pathudunde, sitame nelitum APHLC aphan nongno nang-ajoji aphansi la abang APHLC aphan pathudun pu. Nelitum election pathudun pu kejong nang-ajongpo. Athe abangke non Duar Bagori APHLC ingtangbomlo. Ingtangbom ajoinesi nelitum aphan abangke inut ta haidunde pu laso nongno nang-ajoji aphansi atumi asonson abangke Duar Bagori APHLC atum ta election nangpathudun pu. La abangke kevangji lang an sitame ruling party do atum aphan sitame netum kechoningri abangke lalo, ahok ke alam abangke jate media ta pinangne, lapen ningje ta ningje nangne. Lapen netum APHLC atum ke mantune pen sitame netum ke bang aphan nongno joje, no kedamtang ta joje, non ta joje, kevangji lang ta netum ke joje. Pen netum ke a-proof ave te ne ningjeje, pen a-proof dolon mate ke netum ke media ta pipe. Lasi Duar Bagori arat aphan kechoningrilo, badu a-political asong atum sitame nelitum aphan klardak nanglitum chinine pute APHLC aphan ke netum nong, aphan ke nongno nangjo tap nangne pute nelitum ningje. Pen ahok netum laso Alem society along abang te netum kedamtang an sitame election do nangji pu abang netum pudun. Athema kepudun mane kopi apotlo pute ningkan ko-an ne ningkan ko ta sose ladak vote election pathute. Lasi laso Alem society along ke ritarlip lamlo pute ladak crore tame kelepo ladak kelengkari corruption ke. Sitame nelitum abangke non election dokok pu aphan chalo, election jongsi ave pute netum ke laso alem aphan ke APHLC pen ke netum ke case kebiji pon ta netum ke target ano. Sitame non abangke election dolo, rat atum ta ning thirjir pen haidunlonglo, lapen ke rat atum sitame hala kejok atum shareholder atum sitame alanglitum aning kehang pen abangphu aphan chingvaidunlonglo pusi netum APHLC pen sitame kehai atum aphan an sitame kurvangthu pajirlo, pen hala shareholder atum vote kejok atum aphan an sitame netum kurvangthu pajirlo. Lapen ke neli kechoningri abangke lalo, kedamtang chairman ason, secretary ason atum, committee atum ason chepang pera, non kevang, non la kehai mi atum abang, non committee kimi atum abang, jate jan arong tin pen sitame shareholder keponji aphansi neli ahin pen choningri dolo ne APHLC pen. Athe pi pon ma la pute lake shareholder ke arong tin pen ta ponvek nangji, lake party alem damde. Laso apotsi la non committee kimi atum aphan nelitum APHLC pen jasemet choningri dolo abang lalo, management committee sitame rat aphan klardak pen than nangpo, lapen ke non shareholder sitame arong tin pen pon nangji, non ke arong pen ke avepin avepin atum ta do. Lasi laso abangke chokche chotpo, kedamtang atum keklem kedam kechokche ason abangke nelitum sitame ning samnedetlo, lasi non kehai atum aphan anta nelitum suri suri kurvangthu pajir dolo, lapen hala vote kipidun atum anta nelitum chorolo, alanglitum aning kehang pen candidate chongvaidun thek apot, lapen ke hala kechiphaidun thek atum sitame alanglitum aphan sitame nelitum APHLC Duar Bagori hoi pen kurvangthu pajirlo. Lasi nanglitum aphan mesen akam LAMP society along sitame klemponpo pusi nelitum nanglitum aphan ning thelo. Lasi nelitum Duarbagori APHLC pen la-ansi pini LAMP aputhak nangkeningjedun chot, pardon. Tangte akehai atumi media along keklang ke je lapuson helo je hala BJP along local kopuson ne workers lo ne pine inut angjir pensi APHLC nangchepatedun pusi dak ke media along klangdak. Hala ke media atum along, media atum le ketok pon kali lake hala juntu adak si kaningje vek dokok, lote labangso aputhak kosonlo nangli pupo, la inut angjir aphan. Labang ke neli kipu dai abang kelanglo, alangli kechinine kethekthe pensi laso keningje pute labang ke belek alamlo. Pen ako jongsi theklor, pen jongsi laso keningje pu abang ke, labang ke alangli chokche pikhayang lo. Athema alangli APHLC along ladak nelitum keklem kedam, ba kechepatedun, chepatedunde pusitame, alang setame inut kechepatedun abangpi do pute, kopi pusi alang candidate chichininedetlo ante. Bang ko-an a-candidate do ma alangli chichini lam nangji, non abang ke alangtum thurap chom setame a-candidate aphanta alangli chichinine ason dokoklo. Laso pusi alangli ke, hala Congress aphanta APHLC tinkoklo, ba BJP aphanta me alanglitum abang ke APHLC chitinponkoklo. Athema BJP atum ke pachorai lok akam si keklem pinang ke. Ke konane mass joining la amonit do pusitame alanglitum BJP amonit si dak keponpo mass joining padengji. Kopi pulo pute lake alanglitum keklem kedam amonit aphai ke chichinine pulo. Alangtum monit aphan gurutto pipe pulo. Nelitum non Duarbagori along ke bang ko-an rat si APHLC along keklem mane atum ke chepang thekthek. Kopi pulo alanglitum la LAMP society along bang ingkoi nerke bang ingkoi ra isi hini thom amonit aphanta pipo alangtum candidate chichininedetlo. Labang ke alangli kechinine pute alangli chokchepiklo, ba ako chinilor pen ta ako laso alang kethan tame lake chokchepiklo. Alangli inut candidate si kechepan mandun abangpi pute alangli candidate aphan chichinilor nangji, non pipo chichininede. La-an kethekthe pute alangli LAMP along chepatedunte nangne. Lasi kerem ta keremdetlo ke ante. Laso komat ma keningje abang ke. Lake neli amen jongdakdetlo. Komat ma keningje labang ke alangli chichinilo. Laso pusi knowledge kave ajoine si alangli chinilo. Labang ingkoi ra pi vet amonit aphanta alangli chichininedet, candidate ma chichininedet pute. Ante hala rat aphan pu kechinila. Lason son amonit ke haidet setame hala LAMP along amonit atum aphan ke chini nama chichininelo. Rat aphan sangjen amonit chini ma chininelo. Lason lahelo neli pudunji abang ke. Nang ke labang lam klar nangchipinai, netum chepatedunde pin le kopisi APHLC atum chepatedun pu kopisi ta la kosonsi dak keningje. Athema nelitum aphan nangkepabenji aphan ba netum aphan nangkelang un-e aphansi laso alam ke keningje. Papi atal pen netum abang ke alanglitum la non ke contest dun a-candidate atum ta netum abang ke kurvangthu si pajodun, aphrang pen tame netum ke chorodun. Netum ma aphan ke laphan vote jokri, laphan vote jokri pu ta netum APHLC pen ke pudunde. Ahok netum along pinang an atum abang ke shareholder do setame nelitum kethurdunde ta ajoine abang ke kum hala shareholder kedo abang kethurdunji meme amonit kalidet amat ke-un-e amonit ma si netum parjapdunde. Ta setame netum abang ke prime hak abang ke netum abang shareholder kave ajoine si netum thurdundedetlo. Lasi netum inut banghini atum do setame netum abang ke laphan joknoi, laphan jokri pu netum ke APHLC pen ke netum ke chipudunde. Nangtum mesen a-candidate chingvaidunnoi pusi netum ke chipidun. Lasi la alangli lam klar chipinai pu abang ke lahelo, alangli chipipedet pute alangli kechokche thekpik pinolo, alangli methang te lake adai duk netum jong nangji.